Long live, long live! Student unity long live! Long live, long live! Student unity long live! Long live, long live! People's struggle long live! Long live, long live! People's struggle long live! Long live, long live! PUJA long live! Long live, long live! PUJA long live! Long live, long live! SYF long live! Long live, long live! SYF long live! Long live, long live! PYO long live! Long live, long live! Pasang Kolong Student Union. No RMS school! No RMS school! RMS school arki petang nelitum sangse! RMS school arki petang nelitum sangse! RMS school arki petang nelitum sangse! Central school arki petang nelitum sangse! Police school arki petang nelitum sangse! Police school arki petang nelitum sangse! No rest! No rest! No RMS school! No RMS school! No RMS school! No tourist school! Tourist school arki petang nelitum sangse! Tourist school arki petang nelitum sangse! Central school arki petang nelitum sangse! Central school arki petang nelitum sangse! Central school. Pini Hamren KSA aropi pen nang patirpi si song sirkep la kadokave Hamren along hamphang asong do-an lapen song si KSA atum sitame regional lapen central pen sitame dak nanglitum nangchingrumlo. Laso central, state lapen council pen ko-an arni akam kachingthur amo kedeng ala poriborton pu amen pen ajok pen an kam klemlo sitame dak aphan abangke non incomplete mate pabengjong lasonsi theklonglo, tangte nangtum a-sentiment ke kopipi dolang laso aputhak. Aphrangsi Karbi Lo Charli Asong pen patirpi ponsi pini West Karbi Anglong apharman mate West Karbi Anglong headquarter Hamren labangso a-protest kebi nangkok ajoine ke lalo. Ilitum Karbi Anglong mate West Karbi Anglong tame penang an kachingthur avarsai keledamde adim keledamde do. Lapen halabangso kachingthur avarsai le puvoiphit sitame kepatangte tangka kepanahok adim do. Lason thakthaksi Hamren along tame sonphli adim kepatangte do. Halabangso sonphli adim akror akror atangka khorcha det pen patangte akror akror atangka kepanahok lake isi rat atangka chongsi mathaji. Lasi halabangso ketangte a-building amokha, ketangte school mokha, ketangte atovar mokha, kopi apotsi tangtedet ma, kopi apotsi patangtedet ma pu ke lake ilitum authority atum, ilitum rat aphan mane reply pithek nangji. Lapen reply pithek puvoiphit tame tongsekot pen ha ketangte adim kepatangji aphan bor-i nangji. Athe lahai a-building, lahai atovar, lahai a-school nangkepi lake halabangso arong, halabangso ahavar aphan kepanong, lake pachingthur damnang, pale damnang, palangme damsen nang pu. Panongsi bang government atum ta kim damnon, rang damnon pusi halabangso school building tho, halabangso inspection bungalow tho, halahai atovar ke nangkepilo. Puvoiphit sitame non inut banghini kechokche, inut banghini aning kehingno ajoine, halahai a-building, halahai atovar, halahai inspection bungalow, lahai kepatangte ke ilitum ningduk meme, lapen ningduk chot kali. Dak ke pini Karbi Lo Charli Asong le asi angtong chepadonang chotji kali, kadokave arat apharman, rat asi angtong si ilitum state government lapen itum Karbi Anglong Autonomous Council along kepaleji aphansi bor-i. Athe lahai non itum langdunding, langdunding, langdunding pulotangte mo kevangjilang arni ko-an ma development scheme nangkele tame thangta nangchuvi thekthe, thangta rat atum klem thekthe pu mathapo, halabangso aning kehingno a-leaders atum halahai kepatangte aphansi matharongpo, tangka kechoji aphansi bor-i rong. Song sirkep atum non la Hamren angkang West Karbi Anglong District Headquarter along lo. Non ongdung akam abangke Central, State lapen Council pen sitame kam pilo. Bonsitame kapachunche saide. Laso aputhak nangli kopi a-reply piponji, kethan kechengsi piponji. Abangke neli atum aphan choro lo, je Hamren District Headquarter along la songphli songpho lang atum tangtedet pen petang nangji pu abangke. Lasi laso tangtedet pen ketang, kosonsi tangtedet ma. Lake council along jongsi nangli kechak do punte neli CM kai pen chingvaipo chingji aphan. Pen laso along aputhak jongsi state sorkar along jongsi neli kechak do pulo tangte konat ma Laso abang minister aphan neli, ba chief minister aphan puta neli, lake alangtum chetongsi pini aphan neli klemponji pusi pini lam kechechaklo. Lasi kechengsi ke a-KSA Central Committee pen nanglok dak Regional Committee atum kadokave district headquarter along ta lahai ketangte dokok apot petang ni pu alangtum kevang pen kechingki long pu ning aronglo alangtum aphan. Laso aphrang abangke alangtum kadokave chinilo, kedamtang ningkan hini aphrang pen laso rat atum akeso avur kelok coronavirus COVID-19 pusi pulo, laso keso abang West Karbi Anglong along abang ta Assam along chip laso keklem mene vaccination, BJP laso aphai abang kom-o. Kadokave abangke kompik ke kali he, kadokave kedamtang nelitum tarik kethom review dolo, laso abangke 69, 66.9. Pini abangke mane 68.3 an ke pini plus lo. Lasi non abangke Prime Minister pen nanglok, Chief Minister pen nanglok, Karbi Anglong Autonomous Council pen abangke non ton tarik ko toksi ton 27 an ke 100% mane vaccination done pu aputhaksi pini DC pen nanglok, dak EM atum pen nanglok, MDC atum pen nanglok, board chairman atum, mandal DC chairman atum pini mane saka holo conference holo meeting dolo, lapen decision enlo pini abangke abangphutin ta penap pen ke rong damsi la nithom tin nithom bo. Mane laso vaccination mane pon thaiji aphan abangke itum, mane itum ke sunpruk nangpo pusi pulo. Tarik 23 ke puthot review dothupo. Jongsi nane jongsi kepipe dolang pulote tarik 24, 25, 26. Lake nithom angbong ke puthot pechok thuji aphan pusi laso decision abang pini enton. To isi karju dothulang. Non Karbi Anglong Autonomous Council Branch Secretariat Hamren along bilo. Sitame power abangke na anta kacheprek thangnat ta avelang, tema district headquarter pusitame ongdung EM atum ke ladak jat amei meeting along sitame kachetongkom. Lapen official matter sitame keklem kedam kadokave ta Diphu si dam nang-et, laso aphuthak non kopi la Officially, dane kapi keni dokok nai, dokok tahai lasi kedamtang Autonomous Council along ta kachingvai pon kaprek pulo ta mane officially mane isi a-system pen abang ladak kedoji aphan po ini. Chenok nangtum chinilo Karbi Anglong Autonomous Council po, ding Autonomous Territory Council po, non jongsi